good to go. Yani ni rahisi kama ABCD. Yeah. Rahisi sana. Na M-Pesa nayo ilitengeneza maisha. Ah, M-Pesa very convenient. Maisha. Very convenient. Very convenience 101. Ah, convenience 101. Yeah. Karibu sana mutegeri wa Weru TV, kiri mubango jwa Chanchamuka second hour, ni thaa 2:30, tumechelewa kidogo. Mheshimiwa, ni kama delegation ya Gembe. Ya, kako baya ngenge kana. Mwesh, good morning. Good morning. Uko salama? Ndi sawa. County na Martin. Yeah. Karibu sana. Turatianire au tuko sana. Barari bandarie studio, by the way. Wacha. Usiku. Story zao haziishagi hawa. Haziishagi, I know. Yeah. And here you are. Karibu sana, Bwana TS. Thank you very much no tuonera kanya. Mheshimiwa Mwenda Ali, MCA wa ward ya Njia, na niwe Deputy Speaker ndene ya mbunge ya county ya Meru. Mheshimiwa, time iwita kidogo, but yoro tuku kuri antu turatiirire ara delegation ya Bedona Ruari nkathitine. A whole page. Yeah. Mama Governor Kawira ariuga ati itumi kia atirete embe for like 3 months nontu bwa kwithirwa ati nakumakira uturo bwake. Ariuga ati the last time ari nao kauwirirwe kiri mucemanio jwa president. A previous visit yawe, ng'ombe iria ari nio kathinjirwe na kinya wonokere cialela. So, ikio gitumi kia atiwite embe. But I think na delegation iji, akethirwa aite embe. So, kiuria ni atiri, Governor Kawira Mwangaza, ko kwona akathulite embe kana what? Martin, mbere ringi, ngwe o interim count statement yakwa, that antu bara baraenderwe ni mpara, na beta kuria biakuria kwa ngavana, na thina cio. In fact, ukiagurwa ile delegation ira, irari family members. Selective. Family members. Untu ward admin, agoya the father, sisters, na brothers. Sub-county admin, the same thing. Akina Romano, the same thing. So, ira utiumba kuwa isample representative ya antu beembe. Lakini ti beembe bo? Ibeembe micii specific. Na batetete kuthetera mwembe. Na indakuria kiuria oro. Be wita. Mwembe neetirwe mjinga i Kawira. Kawira akorwa maua, sorry to the Igembe people. Family Ngwantai, ni onoere Sniper. Akwia, "Our sorry to the family akina Sniper." Deputy Governor, mathina yara ukilugira, Bwana Martin, akureka ukilugira yo. Kudiscriminate ward cia Embe. Gavana akureka, ana bara babutirwe, ana 14, bamwire ayo Embe, bocokwa nguine. Me mantu ye basic. About discrimination, mheshimiwa. And that is why ndakwira au, kiri ngathiti ya Daily Nation arua atiri, atite Embe nontu na ukira uturo bwake. So it's not like aku discriminate, kaukira, Martin, wita. Kaukira kwiya mbere ne mbere ya gavana. Ne yembe, yes or no? Yes. Itwambiririe au, no ya. Then yari kukinyite already governor of Meru County. Ukinya a section, a region, no ukira wita kuo. Ikwonania iwe wambiririe. Ariuga riria aboretere ng'ombe. No, atwambiririe county. Mea thina itambiririe. Thai. The moment ukeya utarget a region, wambirie ku, ana bara wethira nguine, baandiki bembe, wambirie ubabuta. Ukiuga utikura wonere embe. Maybe mindset eku. Ukeociikira thinene, handle your problems. No nti wa utethia kuthiria thina iriku. Akija kwithirwa ngavana umwe, utikiya wambirie kubuta antu bembe nguine, ivo ivo tu. Utimea MCAs bembe ubaingila nja. Utimea ku discriminate a region, u expect region iu ikwenda. It means you created a problem iriku. Na iwe ukathiria thina ciaku we wengwa. So, inya ugeana delegation, kinya ugeana mbi, kinya ugethia. Nonga wacoka ki the basis, directors bara bonthe bai micii beembe, floating. Nontu bayo kithumba utheri, almost seven of them. Bacokie nguine. Ana bara bonthe otagetire, bacokie nguine. Sawa sawa. Region ii ukutarget, utikwenda umiritira ngui, miritire ngui iria ibatiri kwetheria. Sauti yo the deputy governor. Reka umu discriminate ki thirikari. Me ugia create a problem, antu baka react. Na ibo Kawira etherie. Mbere ya target ya region, ati umenda, abwithie segregation wengwa, a discriminate. In fact, kinya wi ground imwe, egwa ngavana nane. Nontu ngavana abati kwithwa ya symbol of unity. Kugwatanithia, inclusiveness. Na katiba yetu ni kuwa. Discrimination itibui noku. Na in fact, nonere baa twi Senate. Itwetire, itwandikire the Clerk Senate. Yeah. Twa cite discrimination ki implementation ya ward projects cia mwaka 2022, 2023. A case in example, Ngondie ward. Twaterwa into outright. Kiegoi antu bocio, Akashu ward, Akira ward, Athiru Ruyene ward, Inaire ward, yo bwana Martin. No, cokia kiuria kiu, Martin. Mheshimiwa. It is very simple. It's in Igembe, of course. It is in Igembe. So, utimea kwethia antu, na wita antu cia, antu ba mpara. Mea itwiti mantu amaingi muno ikawira nura ya mwenya tukirira. In fact, there is a time twetire, twe a few MCAs, tuwa tutina thina na governor from the Igembe region. The next thing, a message atumire, Maruki ya kwija. Now, how do you call antu Maruki? Ni heshima ririku wina rio kiri antu? And that's why wite kethwa twi Maruki, then it's okay. Antu bwita babu Yes. I'm telling you the truth. Na yai matharau, yaitirwa ya build over time. Over time. And that's why tukuwa batwi, ultimatum wetu 14 days. Kuma ntuku iria twarire on Saturday. Turi the elected representative, antu bembe. MTF ciethirwa iteyembe in the next 14 days. It doesn't matter what. Uti cess, uti permit, no uti mbari igethirwa iri Embe. Na au nio turi. Iturie tukari uriku? Itwiritire ngui cietu. There's no problem. MTF itakinya Embe? Uti inya ward imwe ya Embe thaa ii ikuritirwa ngui. Even MCA uria umusupporta somewhere. Kinya we. Antu bage ntuku cionthe bakuria bandamene. Na in fact, inya ti Embe ake, by extension, the whole of Meru. Indi thaa ii neri inclusive. Ward iria cia the 40 MCAs bara elected, bati wonka. Uti ngui ikuritwa na ariku? Na inya arita irite selective. So, iria mbere ya process that you discriminate the people of Igembe, batu turi kuita cess. Extension, Nyambene, iye. Ward iria ingi itikuritirwa ngui. No karita, mea, you fund a government, ikuritira ngui. Sure. That is rule number one ya thirikari. Support the government, na biro ukurita oti, niyo ikuritire ngui in return. Irio mheshimiwa, kuri muntu umwe waturingira thimu uu atiri, I think igachienja. Atwira, "Gavana, ti lazima ete Embe in person. Ena ward admins, CECs, ena CECs, ena chief officers, ena directors, no bete nao bongwa bakarita ngui bari bo." Nontu the other day ndonire Mutia akirura thoko Athiru ruine. Na Maua nkona board wanafanya na huko Maua ni iba kuenja mitaro ya rui. So, not necessarily gavana eja. Atwite ki Maua municipality. We have a business in Maua town. Okay? Bibi uturo kwi mou, on the contrary. Na yo uturo na design. The moment ukiuturira antu mou, imburene twitite. What do you expect? Mou jwambi? Mou uturo ku bwana Martin. Uria antu ba Maua baigu bakwire. Iki mou gikwi giekirwa. Lori cia mou ciarare utara mou on a Friday night. Saturday twethira iukinyangwa nau. Town municipality, Maua is a municipality. Ina allocation ya almost 100 million. Maua bikwenda imbi, i Kabros, kenda ya that status. So, atwarire that board, ya Maua municipality. In fact, ukethwa kwi a mistake, ebwithirwe, and we own to the mistakes. Nontu, kinya the chairperson of that board, atina requisite qualifications cia kwithwa akimbi, akirungamira municipality. Ukethwa chairperson of board, no kuthwania antu akaende ki governor. Then, ibamukurukire ka batamukurukire? Doesn't matter. Ibamukurukire ka batamukurukire, mheshimiwa? Oi, I opposed nontu ward ekwa Njia is part of Maua municipality. I was not consulted. By the time mantu yaya yakilukira, I don't know how it happened, lakini bario. But there is a remedy to everything. A petition. Ikia kwithirwa board iri ubichine, Martin. Mheshimiwa, ni kumaanisha atiri board ii yakilukirwe ni MCAs ba mbunge county ya Meru. Martin. So, the question ya kwethirwa chairman ari qualified kana ati qualified, that is all on. Okay. Yes. Au nio turendi, mistake happened. Na tutura on the glory yara yakilukire. Ni cia circumstances iria yatumire antu bakaraia kiluka yariku. Yeah, we opposed. A few of us were opposing these issues. Nontu itwalweletie na from far. Tukona muntu arenda kuritana ngui na antu bake, batina qualification inyingi muno, kinya CEC babaingi. It's a fact. Nukwona ngui bakurita. Some inya ku explain basics, batikumba nontu bakareri bakarirwa. Na bongo ibo confess. So a petition will come kuma ki residents ba Njia ward, bati represented. A petition will come kuma ki antu ba Igembe East ward. It's part of Maua municipality, bati represented. A petition will come from Kiegoi and Bosho ward, bati represented. The professionals ba Maua, bati represented. The informal sector, bati represented. So, a petition is coming up. We launch the petition, na twa petition that board. It's an illegal board. Municipality ya Njia, I mean, municipality ya Maua kaitite mwankana? Njia ward, part of it, Thuru, part ya Maili Tatu, part ya farm, the whole of Antubaiga portion, i part ya Maua municipality, area Mproko, Akilune. In fact, ni kuria a big chunk of Njia ward. Okay. Yes. Na indaraisire that concern from the word go. Ndauga the people of GI bakwenda representative ki board. In fact, batari from Kalenjin, but kwina the Urban Act iria ikugovern uria tubatiri utara antu bambi ba municipality. Again, MCAs bakulukirie. But mheshimiwa, let me ask this. Thina ya governor na Embe urona agayuma kwithirwa iri mbi? This situation ya Governor Kawira Mwangaza, Governor Kawira Mwangaza, yeah, atibatiri kwithirwa e mutongeri in the first place. Waini kinya kimbi. She's elected. Ikiria Martin, utibo mea kubua ukiwa Embe i Linturi bakaringira kura. Who tells you Linturi agia kuromba kura 2027? Who tells her that? Mea that is a mindset. That Embe baringire Linturi kura, uti kura ndonere nariku. Noringirwe kura 26,000 from the Igembe region. Respect those votes. Number two, wekira assumption that Embe 2027 i Linturi bakaringira kura. Utibio ndonere. So batina right ya ku anything the government. Wethagira antu batiania, Munya akeya. Niwe bakaringira mbi? Kura. So, ukethirwa wina mindset iu, Martin, na acha tumba utethia, batu inya twakurombera, inya twaguturira mauta, na uri bishop. Tanga Murungu utethia tu, ukambiria ku reason wengwa, nontu Meru is one. Ankwire ubumba umutethia. Mheshimiwa, bukeya kubwithia ngwataniro na Governor Ruari. Mantu ya yonthe, no yatiwe nyuma. If you MCAs bukia kwamua Ruari, turenda kwithirwa twina ngwataniro na Governor Kawira Mwangaza, then mantu yaa yonthe yakathira. Na kinya assumption ciu ciake cia ati Mithika akeya, Munya akeya, will be in the past. Martin, ankwire, ukethirwa kwi antu bererie from the first impeachment, MCAs buri bainirie, utona inya bagia kwenda, inya TV-ine beya few. Bara weta bagia bari very few. Bara baromera gikithete. Babaingi weta muntu agira kuya kwaria. Nontu uri aria, ukaewa msomo in governor. Micio ngo yarita, a dictator is a dictator. No utimenya kuchange character ya muntu. Na muntu akethwa ati mentally stable, ni utimenya uchange bu. That is a problem. Muntu ni akethwa ari we gikundi kiria kia Makarina, utimenya umuchange akiri yake. So MCA bainiirie buru. Ukethwa kwi MCAs bainiirie. Baeta inya kuina kiokolea. Nona inya bonthe baeta kuina. Muntu akarita biria nabio kiondone. Nontu rimwe ni ukinya, twone eka twone bu muntu enda. Twarita cionthe iria muntu abatiri kurita. Baciumia. Bonka. Biba wonka ri, imaia. After episode na drama icio cionthe, ngavana utinya heshima kia MCA. Arita, akaringa mathabu. Ka MCA ka, nontu bwabeta, tumbirwa tu, ndenda twaane tuonthe twi maskini. Na uti bungi buri akirine eke. Kuwa MCA, atibatiri umbira bunkethia. So you are working with an MCA. Nwitire woya ward admin. Indi inya bibi athuririe MCAs. Nukwenda botethie ngui. Uria oya ward admin. In MCA wa mutia. Weta ukoya ward admin ukambiria kurita nwe ngui. Ukauria the opponent uria bacindana nwe ukambiria kurita nwe ngui. Sasa MCA uri, surely. Imbi ukienda kiwe. Ti, ugwa iturie ward project cia almost 15 million. Tugita tukuria, on a sincere note. Mbira mbere inya tu consult. Cionthe cia barabara ugwa yo endeki MTF. Bursary, MCA ba inya tu ba involve. Nontu ibo bakumenya antu. Utikwenda inya MCA aya na bursary. So urenda tukuthiata for how long? Na twikuthiatira mbi at the end of the day. Orombere kura, twaromba. No uria manifesto, indaria manifesto. You know, Martin na Mwesh, maybe mwananchi arakari nthi Mwesh arichiuria mantu yakendelea mpaka lini? Mwanka ri? County, mantu yakendelea, mwanka riria Kawira akabwa, kana tumurite itine. Those are the options we have. Nontu ukethirwa itukuthania 14 billion, ukare 750 million, ukiexpect batu tukuringira mpi. Nontu batu noka tukauria antu, ino enderie mbi iriku? 750 million, Bwana Martin, it's equivalent to 1 billion. Ukiotala mbira cia development itengi, 3 billion. So, kuria 1 billion, na antu baku na family yaku, na antu ba kanisa baite na kanisa iu ingi wandikite antu. Indi urenda twethia ate Martin, twite tukiringaringa mpi, twinthe? No. You know, mheshimiwa. No mwanka twethe voice, no mwanka twethe voice of reason. Nontu nio yurite Meru. Na we uzuri nuratwirire, Kawira wira atithiata sheria. Atikwenda kuthiata sheria ura Kiraitu athiatire, atikwenda kuthiata sheria ura Munya athiatire. Augire she will work differently. Augire arenda, akarita ngui na murutire jwake, atirita ngui bura bau bangi bari mbere twakwira on simplicity, Kenya is one. Na Kenya ina laws, ina laws ciayo. Katiba yetu niyo supreme. Right? Then twaya county, kwina County Act. No mwanka uthiate mawatho ya. Utimea kuria, ndaibo kubuta mante nwari, nkamubuta. Akaana kuria mucii utheri, na nagurwa mbia cia county. Ndaigua rwari kureta muntu nyote qualified, nkamureta ariku? No mwanka turwa mantu ya Bwana Martin. Tutina shortcut ingi. And that's why batu tugwire, we are ready to pay. Ira itwa the ultimate sacrifice. Mumiru wona uthibu tugwethia. We are okay. 2027, itwana uti thina iria ariku. Iria, lakini tutikirira Meru. Na in fact, sauti yetu thairo bakona ina value. Ugethirwa 750 million ni irarirwe, ni iraijirwe. Na wi budget ya 2022, 2023. Tukitera 2023. Au ni ukwira Meru, etera 2023, 2024. Mwaka yu itierie mieri ithatu. Ukauria Kawira bwethetie the last one year na 14 billion cia Meru. Atikwira. And that is a fact. Indi yo, antu bakaireka babaingi report yetura. Okay, it's 11 billion, kana 12 billion thereabout. But, you know, Mheshimiwa bamakirie utuku sana, aimbira ati kuri antu betaga kanisene bakariwa muchara. Wapi twende? Ya turabwirire Bwana Martin. Twina list ya antu 78. Babaite family. Na another church here, like two churches. Baiki payroll. Na bara ukaigua, urona mbiri irariawa on a manual payroll ni ana 110 110 million. Million. Ira iri, muntu akeya county, ukaandikirwa mbia ciaku ngiri 30, ukathanwa. Martin akeya, akaandikirwa ciake 30. So, baba bonthe betaga baite family, ni ariti ngui ba county ya Meru. Na another church. Na, in fact, next time, tukeana the list ya 78 persons. Yangu gwira Martin, atwi provided with. Na twinyania payslip cio ibu ngugwira. You know, Mheshimiwa, you know, about impeachment, ibu bwithiritie Kawira, I think now, kabwarakishire mantu na bukwarakisha mantu ya karaya kana indi, this is not about the law ya karaya ka i malicious. I think ani obo babati kwambiria, na sometimes back nkuririkana, CS Mithika Linturi nerire MCAs nera senator atiri, kira ki form a basis, kana kira kiambira cia impeachment, ni report ya Auditor General. Report ya Auditor General ya mbere, ya thirikari ya Kawira Mwangaza, ni yiraumire rua. So, Mheshimiwa, ii report bwabati wetera, and then bu base impeachment yenu on it. Bwana Martin, batwi, tutiiroria no the bishari natumite, maybe atwonere. Mweri o mbere. The moment watwita the first meeting ira ngavana etire MCAs, abere tukarita ngugi ira ciukamata mbii nyingi muno. Turite ngugi ira ikawiria antu. Then ugia yake baite ngakwonania kuriku. Attention, kana bwamaanisha, ture gumboot, ture mattress, ture blanket, turire antu ng'ombe imwe, tubaenderie. Na winda mu question wa mbere. Ndamwira, "Governor, you are running a county government." Thirikari replica ki thirikari irane nene. Antu ibakwenda rui. Antu ibakwenda ndawa cibitari. Antu ibakwenda barabara mzuri. Ana ibakwenda ngui. Bibio tubatiri kuthwania, utumba utethia mbi antu. Lakini mindset yake ukwigua, ngui iria igawiria antu, uheanga gwa credit ki Baite TV ukona nwa kirita magic. Na atwire we, aibwithia vipindi ri, in fact, those are award, vipindi ri na macinema ri. Na antu bamucoki. Kuyu nucetha na psychology ya antu. Na ati tumbogira Martin, almost 14 billion, ikabwithia macinema na vipindi. Kinya batwi, Murungu atiturekera, akethirwa ari, na Amiru batiturekera. So batwi twikwona, atwitirite. Twa raise the first alarm. Twera antu muntu, tafadhali, itumwanie mapema. Within mieri ithatu. Sawa sawa. Twarianga ringi, twona ya tuchenjia. So in fact, batwi atwetethecia. Ukethwa itwa impeachire Kawira that time, 750 million itikiywa. That is a fact. Na Amiru ibabatiri nyo turingarikira mpia turi twinthe. Ukethwa netire on time, ikuo bia ba sniper na bangi na bangi bitikarika Meru. Kwatha Martin, ukethwa netire on time, magic ya Meru itithirwa yaikarika. In fact, Meru, ukethwa kwita Meru divided. It is now. Atwitikirire fact imwe, Bwana Martin. You know, Meru. Accusations imwe, Mheshimiwa, ukubwithia, ni accusations governor akanite. No, the other day, riria atirimanite na antu bembe, na augire we atikusika in any way. Either kubanga, kana ku finance, kana in any way, mantu yekukia Martin, sniper. It doesn't matter. Kiri Senate, augire ati, mantu yau ya mbecha ibukuira, it is not her. And officers bake nibo bati kwithwa bakiuria kiuria mbere. It's okay. Who is the CEO of Meru County? Governor Kawira. Governor Kawira Mwangaza. Report ya Auditor General irariria bi Meru County Government. Under stewardship eu Ngavana Kawira Mwangaza. So, uzuri endi ni iraturire. Mbica turua ni iraturire mbea. Kenda Mumiru acionera. Na we endi thaa ii ahuni mistake ciake. Me utiri okira nawe all the time. Then tucoke ki issue ya sniper. Kenneth Gwantai. That is the one tutumira. Faith Kawira Gwantai. So, Mutono ina mwanka thaa ii endene. Right? Arire mwanka thaa ii bwana Martin? Yes or no? Yes. Then, the Gwantai family, bici biboroera bu sniper. Na aria critic o thirikari ya county ya Meru. In a way, indirectly, kana indirectly involved ki mantu ya yonthe. Tukwatanira? Kawira inya akiromba bwana narira. Uti utici Kawira thaa ii. I think no utitikirie Kawira. Kinya senate arira uru ukiuria. Kinya ake ya micemanio ni number one akarira. Ukacia antu. Endi nyera yari magic yake na vipindi. Then aikuma ofisine. In fact, aukumira kumumbirire. Aukumira abauria tinda riu ri. Tu react bwea. Maruke yara to ma yara yangi ya nara tu. Story ethirira ariku? So, eri magic, staged, na nuo banganitie, na antu bake, vipindi, na misinema. Na uzuri Kiraitu namwetite riitwa. Eh? Amweta village, a typical village drama queen. So, ira ciari drama. There is no delegation igeya, bete babangirwe somewhere, bakamate banners, placards. Cigua, "Ngavana, tunakupenda, tunakupenda," na baiguma ngitine, magic. Antu bantu ibo baritangwira. Antu bantu beta kwona muntu ungi. Kukiuria ndona amwecie antu baria the 13 MCAs, ibakwona maendeleo bo, now that they are on the governor's side? Au endi nio turi endi, na twiritwe muno. Ni. Ntuku ingi twendera antu bakiagu ward. Bakiandamanaira barabara cio guthuka. Right? Bau bakiagu ward. Ntuku ingi twene antu ba Nathu ward. Bakiandamanaira mbi, barabara cio kuthuka. Ri committee budget irari Mbeu ward. In fact, antu ba Mbeu baturire bonthe. Bau abo, muntu onetire wonka na uti ibo bakwita atia? Bakwona. Bau ni antu ba Mbeu. Na uti muntu ositenjite yariku. Na bayana bau inya barenda kwewa mbira bangi bawita atia? Bati comfortable na 15 million. O Mbeu noyo kwona bridge ikibwithwe matarabusi. Na MCA ari wariku? Na nawonka. So, MCA wa Nathu Kastarehe augire public participation itabwithirio kwake. Number one, mathaa jaria bwekire ya public participation iyo mathaa ya miraa. So, uti muntu wonaniria kiri public participation. So, kinya hall iria yabati kubwithirwa itarurirwe. Martin, yes. Akwambiriria uu. Na antu ba Nathu itubaibirwe kiao mono, na tu sympathize nabo. Nwibirwe bu Mheshimiwa Kastarehe augire. Augire Probox ebu igwikirwa vyombo. Mathwanio yau menya yamwe. Kinya nulwela cia muntu akuthwania. This is an event ikwendelea the whole Meru County. Auriri ni muntu, right? Nathu uri kuthoma ngathiti. Ndibwo? Ri tukambiria gwikira Probox yita Meru yonthe county. Ingwitikia Weru TV na Weru FM, babwi ibo bwari na announcement igwendelea for almost a week. In fact, almost 2 weeks. Bukianansaira antu event igethirwa iri time na venue. Tiuma? 3 days. That is Weru TV. No ti muntu Umeru utikuthikiriria mbi, Weru TV, Weru FM. But we say. Twekira, thikiria, twekira mbi, twekira inya ki mbi, ki gazette. Sawa sawa. So Kastarehe yakibangwa mantu yari assembly. Me ignorance, me kwa rimwe ignorance, utumba umiquit, ithirwa i sheria. So muntu uu, number one, augira Kawira. Ati kwenda public participation ibwithwa wonireke, eta kuruiga wira nontu uria alawira yeta atia. Akababuri, twatukirira nabu. Nugwata. Me thina yo, weta ntima, Muna naurire inya kuura ntuku ya public participation. See, these are the dramas. Nontu muntu naukira, ya kuura, nontu uretegeriria bwithwa. Aura. So Kastarehe, na ume bwake kana wacia ume, athwaririe akiri neke, that wikambirie, mbikire mantu a wana, kuanga, Probox itari nturene. Okay. Event iu yetere Igembe the same time, simultaneously. Kwi wondi cia bwitha cia from 10, kwi wondi cia mbere iria from 2 PM, na antu ba ngwine ti bonthe baritaga biashara ya miraa. Bwana, no nukwenda inya turekebisha kabisa. Ti antu bonthe baritaga biashara mbi? Ya miraa. So baria bari miraene, bangi baitura bakia bakaya na mbi? Maoni. Nugwata? Number two, intention yake, nwe ngo createte, enda gwoya tumbia turia tu venue, egira kiondone yake. Nontu timu iria irio ni irio, na ambiria gwitia mbi. The first demand iria etirie, rete mbia cia mbi, cia venue. Kwonania in his mind, atenda antu bake baya na maoni. And that's why antu ba Nathu ward babatiri kwithirwa baicuricuria mwanka thai. Ukethirwa wakira ngavana mwanka wiria antu barita maoni. Ukethirwa wi comfortable na 15 million. Na bangi bati comfortable. Utikwona wina thina? Interest yaku i personal, utina kiao na muntu. Ukongerwa 45 million ri, wika starehe. Utethia antu banathu. No ri awe? Why do you want 15 million? Mea ni kiuria tubauria basic. Ukaongerwa 45 million. Na wina 15, wa ni 60. Kuringana na Ibaba ku benefit. Budget, committee ya budget, committee ya budget ni ikinyire nathu. Ni ikinyire kuo. In fact, Mheshimiwa Sarah, Mheshimiwa Mugambi chairman, ibari nathu ward. Na secretariat ira bari nau. Na bakoloma, na nari wa nabo au. Ambiria ubetia mbia. The first thing ambiria ubetia mbeca. So, wonania agiri nege na ugira Kawira, which is okay. Ai, ekuru babure hapa watubetirie karo. Kama tunaogopa sana huku nje bwana. Yeah, that's what, ibu kuona the 56 MCAs, batikwenda kwa caged, baishe freedom ya ku express feelings yo. Kinya ukoera ukola muntu o Kawira ejwa. Ithimo akaringa mbere, "Oh, nurabetite beya, twarie oro." Of course. Turani ciuria. Lakini wabona ke baite TV, bakiaria mbi. Magic. So, Tukithirie matu. Mheshimiwa, yeah, tukithirie nontu thaa cietu igwita muno. Ndiruria atiri, so for all this kenda mantu yacoka normal bura ugo kuthwanirio normal. Another impeachment? Batu ngwete Now that the report is out. Ngwete tukarita ya oversight, Bwana Martin. Na bira tukera Meru is, ukethwa impeachment niyo yatuma Meru ya sawa. We are ready for that. I process yetu ya ku oversight. Na tutitikiria 750 million ciurire rinene. We must get an explanation. Na njira yonthe tukwona explanation. Tutireka kwithirwa kwina usurpation ya sheria cia nthi na cia county. No mwanka Meru ithire ati sheria iria iriku? Ii. Tutireka Meru yambana na county. Tutireka discrimination. In fact, au nio tukwira governor. Na yenda tutumwele on this. 2023, 2024. Igundi ithano ukurita ngui. Batwi, tutikurega urita ngui iriku? Ii, no mwanka uritire antu bonthe ba Meru ngui on equity. Tutireka ana ba Meru bendelea kworwa, bau tukairia. Tutireka MDF yendelea kwa harmed na funded i thirikari ya county. Nontu that is a militia group. No mwanka tworwe militia group ikwenda kubwithua Meru. In fact, i report twetere ki DCI. Nontu this team is dangerous. Na nonere ngui eyo ni first ngui eyo. First ngui eyo, koro au sniper. Na bandu. So, batwi, ukethirwa impeachment ikaa Meru healing iria ikwenda. The people's representative, bara baringiri kura. Twakamata murio uyu, and we don't fear. Okay. Mwaka uyu no tubwithie nyamo three impeachment. There's no problem with that. Good luck with that. All the best. That align well. Mheshimiwa, no ura thaa ciathira, lakini ndingiuria kiuria, nontu imbitwile choro ikuweta severally, uri kiri among the seven brothers baria babangire mpithukiro kwake. Unfortunately, time ikuthira. Mpa 1 minute. Okay. 1 minute, please. 30 seconds, actually. Tolichoro ino mwaka wira Mwangaza. In fact, antu ba Kaboitu, thaa ii, muntu aetura akawatwa. Who is funding this man called Tolichoro? It is Kawira. Then creation yake ya Seven Brothers, tutaibwa Seven Brothers twe. Batu tutamibwa inya umibwa, tutamiona inya umiona, na ugatwibwa cwakiwa kwina Seven Brothers. County ikiokinya community ikarebel against muntu umwe. Tugenda kwitha mantu ya, there is a problem. Utibwa antu bonthe baukira, bamea kwithia nyumba ciaku, ku destroy into biaku, no itura nabo. It means, uwe wengwa wiloelie. Relationship eku na antu ba ni ikari. Maybe ikiuria simple tu. Kaboitu ina Ikamba, Kaboitu ina antu ba kuma Coast, Kaboitu ina Eku, Kaboitu ina antu bonthe ba Meru. So, bibi utuma wenka wa target. In fact, antu ba Tharaka bauyuri Kaboitu pu. So, bibi utuma wa target. It means, we wina thina na antu bariku? Na yomba kuthiria thina ciaku. So, wekira antu ntaka, wabaka ntaka, thiria mantu yaku wengwa. Thank you much. Thank you so much. Mheshimiwa. I really wish ndwejere mapema nontu kwina ciuria bibingi sana tukwenda kuuria thaa ii. Let's plan another day. Let's plan for another day. Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenda Ali, MCA wa Njia, na niwe Deputy Speaker ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. By the way, ndiribirwe Kastare akiuga thina ya Meru ni Mheshimiwa Ayub Bundi, your boss, akiuga ati witithia assembly buria batere. That's another story for another day. Thank you. Order.